Mo travay enn zour par semenn ouswa de zour. Tailler des pierres pour en faire les fameux roches carrées n'est pas un métier de tout repos. Mais le dur labeur n'a jamais fait peur à Ambroise. Konbien tan ou fer sa travay? Apepre, kapav preske 40 an. Mo selman travay ros, mo fer depi laz 13 an. E la, mo pou gagn 78 an. Mo kas ros depi laz 13 an. Me ler mo pe kas ros, mo travay, mo ti ankor zenn zan. Me ler mo finn marye, me lerla mo koumans, mo kontign kas ros dan lakoup, nou koup kann, anfin, nou pik fourset, nou fer boukou travay, mo fer boukou travay. Me lerla, mo finn ena enn zanfan, mo finn ena de zanfan. Lerla mo panse, kouma dir, kot nou pe travay parfwa dan lantrekoup, lapwint mwalenn enn tipe mwins, kouma dir, pa gagn ase, sifizaman larzan pou kapav fer roulman. E lerla mo koze, si momem, mo pe kas sa ros la, e kifer mo pa kapav travay, mo fer enn ros kare? Mo pa ti kone, parski mo finn eseye par momem, pa finn aprann avek personn. Lerla mo finn eseye par momem. Ler mo finn eseye par momem, koumanse ti pou inpe difisil pou mo kapav fer enn ros kare, epi ti pran inpe boukou letan. Parski pou lapremier fwa, lerla mo fer, fer li, fer, fer, kouma dir, pandan 6, 7 mwa koumsa, ziska mo koumans konpran. Lerla mo konn lame la, mo koumans travay li bien. E wi, mo travay, lerla, kouma dir, mo kapav ed bann zanfan. Lerla finn ena sink, finn ena sis, finn ena set, finn ena wit. Wit la, nou finn arete, lor 11 an edmi, nou finn arete. Pa ti ankor ena neviem. La, nou travay, la, mo travay for, for mem. Mo travay deor, mo fini travay deor, lerla mo vinn travay isi. Parfwa, kan mo fini travay la, mo finn fini travay, sipoz dimoun koup 3 tonn edmi, 4 tonn kann, mo finn fini koupe, mo sarze, mo pote ti lor mo bisiklet, mo pas koumsa, mo al Mare Taba, parski mo bout sa bisiklet ti la. Mo pas koumsa, mo al Mare Taba, parfwa mo kas 150 roupi, 200 roupi ros, sa fer leta bon marse sa. Kas 150 roupi, 200 roupi ros. Pa finn absan travay, mo fer mo travay dan propriete, apre mo al fer travay plante andeor. Ou kone konbien mil mo finn fonn dan Mare Taba? Mwa, mo dir, letan mo asize, mo mazinn sa, mo seve drese, mo pa dir, se pa mwa ki fer sa. Se mwa touzour, tou kiksoz, tou travay, avan mo koumans travay, mo priy Bondie. Me mo krwar Bondie ki met so lame ansam ek mwa, fer mwa fer sa bann travay. Kan mo get sa bann ros ki mo'nn kase, mo pa le krwar. Mo pe dir ou, aster nou pe gagn masinn pe kas ros. Me lontan sa bann ros pou legliz la. Bann gran ros ki kase pou legliz, bann gran, gran dosie lakaz la. Me sa nou ti pa nek tetienm sa. Tous les serments jamais récits de vous. Dans son cœur, une grande place pour sa famille, sa défunte épouse qu'il aime depuis ses 25 ans et ses neuf enfants. Là, Rézé vous aime, reprit. Mo kouzenn sa la, mo rant dan militer, mo rant dan larme laba, mo finn rantre, nou finn pas preske 3 an, nou finn fer laba. Mo rantre an 1953. An 1956, larme koumans ferme. Bann Morisien koumans retourne, Zeneral Dumoff, lerla nou pe retourne. La mo vinn Moris an 56. Dan 6 mwa, lerla mo marye. Mo pa finn tarde. Mo dir, pa grav, bis pase, mo pa gagn plas apre. Donk, 6 mwa, mo finn marye. Savedir, an 1957, mo ti marye. An 58, mo ena mo premie garson. Le premie garson, apre sa, ti fer enn tipe retar, mo bonnfam ti inpe malad, anfin, ti tro zenn. Ti gagn zanfan tro vit. Gagn trwa zanfan, finn perd. Apre, le sinkiem, lerla, mo gagn Patricia. Lerla Patricia, sinkiem, lor li, li ena 11 mwa lor lili, Alain vini, Alain vini, le 11 mwa, Alain vini lor lili, Patricia dan ver. Nou gagn tou bann zanfan koumsa, enn garson, enn fi, enn garson, enn fi. Apre nou gagn de fi, apre nou gagn de, dernie garson, se Jean-Christophe. Kan letan mo vini, mo pas Migros la. Bann zanfan pe esper mwa, kone mo lev vini 5 er, 5 er edmi, parfwa 6 er. Ziska 7 er osi, mo konn sot dan travay, mo vini. Tou pe ti latet la, tou pe gete, pe gete kan mo vini. Mo pas Migros la, pran ti banann mir, pran ti gato badia, pran ti gato piman, pran ti dipin, mo vini, lerla, fo vini kontan, ler mo rantre la pou partaze. Kan mo get zot manze koumsa, mo kontan. Mo dir, mo pa manze, mo kontan kan mo get bann zanfan manze. E la, kouma dir, mo santi mwa, kouma dir, kouma mo pou dir ou sa? Mo santi mo leker ouver, kouma dir, pou bann zanfan. Zame enn zour mo pa'nn sorti dan lakaz, mo dir ou ki, kouma dir, mo ris leker, mo dir sa, 11 dimoun la, eski mo tousel pou swagn sa? Zame. Mo sorti ek enn kontantman. Gramatin, kan mo sorti, lerla ki mo pou get zot ti lipie la, parski mo sot travay boner, mo rant tar. Gramatin, lerla, 4 er dimatin, mo lev ti molton la, mo gete bann ti kot bann ti garson, bann ti lipie, ena sa longer la, ena sa longer la, ena koumsa, seki pli gran, pli long. Alor, fini, mo get kot bann tifi osi, parey. Lerla, mo gete, mo kontan kouver zot, mo sorti an sourir. Zame enn zour dan mo lavi ki mo'nn esper lapli pase, pou mo sorti, mo al travay. Enn akor pli for, de pli maler, oh mon enfant, sante lofrande. Oh mo karem, lizie troublan, se ler se prande. Et vous devinerez juste lorsqu'il est dans les parages, car cet homme a toujours une chanson sur le bout des lèvres, des chansons d'antan qu'il fredonne à tout bout de champ. Na tro semin, pourkwa doute, me kon savwa, sante pou twa. Lamour komande, anbras-mwa. A notre porte une douce semence, tout ce matin devient le sentiment. Sans se doutance, mais qui le vient, le destin. Ambroise a passé une partie de sa jeunesse à servir dans l'armée, expérience qu'il raconte parfois aux jeunes curieux. Mwa, mo ti rant dan larme an 1953. Mo ti rant dan larme, parti, e sa, kouma dir, nou partwann, to sa partwann la, to gagn zour ki to finn rantre, to gagn, anfin, to nom, to ladres, tou to bann zafer to met lor la, sa. Tou, sa to bizin dan to pos toultan kan to marse, kan to ale dan lavil, sa partwann la dan to pos pou, kouma dir, si to'nn ariv enn program, enn maler, alor to partwann dan to pos, fini konn to nom, fini konn to ladres, fini konn nom bann fami. Rant laba, me sa, enn kostim, bann sa, avek savat soudres. Kan pou met bann gran, gran parad, nou met sa. Lerla nou bizin kravate, nou met sa, nou met nou kravat, bien, bien propre dres. Sannla la, enn lanyard sa. Kan nou met sort sa, pandan lete, kan nou met sort, alor nou finn met sort, nou met sa de kote la. Kan nou, wi, kan nou finn met nou stoking, nou pik sa dan nou stoking la de kote la, sa enn lanyard sa. Epi sa, ler nou kit militer, kouma dir, nou gagn nou sertifika discharge. Sa sertifika discharge sa. Donk sa sertifika la, mete all good, good, very good. Vedir, finn bien travay. Bien, wi. Pa finn ena okenn kondane, okenn sarz, kouma dir, pou enn mo lankrouz, pena lankrouz ditou. Very good. Kan mo finn fini, kan mo retourn Moris, sa nou di, apel sa nou discharge la. Sa mo sertifika discharge sa. An 88, mo ti fer sitwayin doner. Sa lane la mem, kouma dir, mo ti ena de zanfan parti dan lexteryer. Mo ti gagn maryaz, marye mwa zin, li ti al Oland. Le 22 desam, Martine ti al Kanada. Mo ti fer. Me an ki lane ou kit militer? 1953. 53. 1953, mo retourne an 56, 56. Preske 3 an fer militer. Wi, sa mo sitwayin, sa sitwayin doner, 1988, sannla. Sitwayin doner la, ki ete sa? Kas pike? Non. Mo fer boukou travay volonter. Mo fer boukou donasion. Kan ti ena enn tanp pe ranze, mo finn al touzour travay, mo pa finn pran kas. Mo finn fer, kouma dir, don. E kan mo trouv enn dimoun osi dan problem, parfwa mo depann li, mo fer enn don. Anfin, mo fer bann don, dimoun finn remarke ki, kouma dir, bann donasion ki mo finn fer, alor mo demann sa tit, kouma dir sa, pou vinn sitwayin doner. An 1988, sa. 88. Sannla la, sa enn meday la. Mo garson ti lekol Emmanuel Actine. Mo krwar, mo pa rapel ki lane selman, mo krwar kapav gagn 12 an. 11 an, 12 an, depi mo ti gagn sa meday la. Alor, kone ti ena letan tou bann zanfan ti fer spor, galoupe, be letan fini, lerla ti tou bann gran dimoun, mama, papa, bann zanfan, galoupe. E mo sot premie. Mwa, bonnfam osi sot premie, se pou li laba, laba. Me mo sot premie, mo ti gagn meday dor o galoupe. E deza dan larme, mo ti enn sportsman, mo ti enn 900 dimoun, mo sot premie. E mo pa fini mo spor, ankor touzour deryer ankor la. Ziska ster la, mo ankor fer spor. Ah, mes filles si jolies, toi qui loues la vie, ce soir, dis-moi tout. Une personne qui a appris à être indépendante aussi au fil des années, et ce, malgré l'apparition des premiers signes de vieillesse. Zitane, dis-moi si un jour je n'irai pour toujours. Zitane, dis-moi si les fleurs ont perdu mon bonheur. Son fidèle compagnon, c'est sa vieille bicyclette qui date des années 80. Il l'emmène partout où il va, pour travailler ou pour aller à la rencontre de ses amis. À Mont Fertile, tout le monde connaît Ambroise et l'apprécie. Je n'ai d'espoir, tu ne sais que j'attends de souffrir. Et si je perds ce déjeuner, je ne puis pas mourir. Konbien tan zot konn Misie Landa? Sa, depi an 1956, nou dan site la, li ti res avan sa, li. Apre nou, nou vini, depi 1956. Kouma zot inn konn li, hein? Nou konn li, ti enn misie ti deza fer larme. Letan li retourne depi dan larme, lerla nou rekonet li ankor. Li ankor intak lamem. Ou osi inn fer larme? Non, mo pa fer larme. Deza aranz ros kari pou zot? Wi, inn deza aranze, wi. Wi, sa kalite la, personn napa rod fer aster. Zot tou rod lavantaz masinn. Me sa depann ki sa misie la fer pou ranz enn ros masala bien extra. Heureux, j'ai notre cœur l'amour disposé. Ambroise Arlanda, c'est un livre d'expériences, de dur labeur et d'amour pour la vie. Un livre, certes, qu'on ne se lasse pas de lire. Mo finn dir mo pou travay depi 100 an, hein. Apre 20 an, mo pou poze mo fotey bor sime, mo get mo bann kamarad pase. Wi, mwa dan mo latet, mo dir, mo ankor, kouma dir, mo ankor ena 20 an. Mo ena 20 an. Même encore plus fort. La police nous signale la disparition de Louis Wilson Baptiste, un habitant de Pointe-aux-Sables âgé de 43 ans. Il est brun, a le crâne rasé, mesure environ 1,60 m. Il est sain d'esprit. Toute information à son sujet doit être communiquée à la police sur le 999 208 0034 ou 208 0035 ou au poste de police le plus proche. La suite de ce journal après cette pause. Mesdames, messieurs, je vous annonce solennellement le lancement du Millionnaire, deuxième saison. Et pour cette nouvelle édition, un nouveau décor et surtout une nouvelle roue gonflée à bloc. Comme vous voyez, notre nouvelle roue, c'est plus de millions et de gros lots à gagner. Et aussi une nouvelle carte qui vous réserve de belles surprises. À très bientôt pour notre deuxième saison. En passant, les autres, nouveau code millionnaire. Des adios. Millionnaire est un jeu de la Loterie nationale interdit aux moins de 18 ans. En Libye, Muammar Kadhafi continue de provoquer l'OTAN. Dans un bref message audio diffusé par la télévision d'État, le dirigeant libyen a affirmé hier soir que les bombardements de la force militaire ne l'atteindraient pas. Des frappes aériennes de l'OTAN avaient touché jeudi matin le vaste complexe résidentiel du dirigeant, faisant trois morts, dont deux journalistes, et 27 blessés, selon un bilan officiel. C'est le dernier message audio de Muammar Kadhafi diffusé par la télévision libyenne vendredi. Le colonel affirme que les bombardements de l'OTAN ne pourront pas l'atteindre car il est dans le cœur de millions de Libyens et qu'il se trouve dans un lieu inatteignable. Un peu plus tôt dans la journée, le chef de la diplomatie italienne, Franco Frattini, affirmait que Kadhafi avait probablement été blessé par des raids de l'OTAN et qu'il ne se trouvait plus dans la capitale libyenne. Nous jugeons crédibles les déclarations de Monseigneur Martinelli, l'évêque de Tripoli, selon lesquelles le colonel Kadhafi serait blessé et aurait fui la capitale. Des allégations aussitôt démenties par le régime libyen. Le porte-parole du gouvernement a affirmé que le colonel Kadhafi se trouvait toujours